Halo teman-teman semuanya, berbalik lagi dengan Sikwa Albani, dan untuk kali ini gue akan unboxing coki-coki. Ya sudah lama ini pertama kali gue unboxing nih. Jadi hanya 4 kartu yang bisa kita buka. Ayo kita buka. Boy gempa yang kuning. Ini kartu magic semua nih. Ini nggak bisa dimain Boy. Boy lagi. Ying. Kita buka yang kedua. Jadi ini gue ya dapatnya hanya, gue gak tahu, gue akan buka 4, besoknya 4 lagi ya. Ayo bismillah saja. Dapat kelam kabut. Gue belum dapat kelam kabut ya. Akhirnya dapat kelam kabut. Aduh. Kiki dan Robert Santana. Ini ada triknya ini ya, seperti rahasia ini. Gue dilihat di YouTube itu banyak sekali kekuatannya ya. Itu sih gue nggak percaya itu. Ini. Yuk kita buka yang 3. Aduh, lengket nggak bisa dilepaskan. Tunggu ya, copot. Ini deh gue nggak lepaskan, ini lengket nih. Boy pot gempa. Ini masih bisa dimainkan kalau masih ada yang banyak nih. Nama Zilla. Dan Baguku. Ayolah, dapat Boy gempa atau elemennya Boy ya. Gue nggak dapat itu nih karena baru pertama kali unboxing. Gue tuh senangnya Boy gempa ya. Ya belum gue dapat. Boy gempa pertama kali dapat nih. Bless pahlawan. Boy Ice. Wah, sekali saja nih dapat nih. Hebat. Dan Boy Cyclone. Oke, untuk sementara itu saja. Kapan-kapan gue bisa main untuk kalian, dan gue unboxing dulu baru bisa gue main. Yang gue main itu yang gue dapatkan. Dan terima kasih untuk menonton, subscribe, like, dan share ke teman-teman kalau video ini sudah ada di kamu. Jumpa lagi di next video. Bye.